Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar kessú breaking news loiyaré aiccí bái, enol immigration or torfóttu 1100 tor uore manúic ókkol tuai bair gorí baade, edde hottú aró bec manúic dóijje dé endilla ekkán hóbor. Yar baade arekkán Malaysiar Kelantanor hóbor, ziyánor mazé sesse Rohingya dóijje dé endilla Malaysiat asé dé furani tará, lekin zaga baza mazé dóijje dé endilla. Ar háir onora zani faribá, bari bari gorí buzái dim, hoito saile lamba asé. Aijja tarík óilde 25 tarík September 2025, din óilde aijja bicibbar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, onora fotór mazé dekó diya ogona manúic ókkola. Yián óilde endilla uggwá operation solai dé Malaysiar, ziyán niki Selangor mazé Kelang hoiyaré asé dé asé, Kelang ottu publish hóbor yián. Kessú bái ende Kelang hoile saiyo, Kelang Meru buli tháriba, Kelang hoile yián ekkán gura, mani daira, buijjó niya? Tó hon zagat hon address or mazé óiye dé onorare tó emmika tó hoiyum. Endilla ere hóbor mazé leké dé endilla Selangoror zibá niki immigration department asé dé asé, ítarar torfóttu endilla goto hailiya uggwá bodda operation solaiye hoddé zana giyé, ze zagar mazé endilla baár decítta maincór adda boni roiyé dé endilla. Ar zaga yíanor babute beca beci complain ókkol zanaiye hókumotor hañsé. Ar hókumotor torfóttu endilla complain fai baade mote mote zaga yíanor mazé baár decítta maincór hál haliyot ókkol ítara zaiyóre hoddin foijjonto, hoyekbar foijjonto zaiyóre saiye. Sai baade ahérittu endilla goto hailiya endilla operation solaibolla giyé. Te operation solaibolla giyé dé endilla ziyán niki zaga asé dé asé, yían óilde Selangor mazé ziyán niki Taman Perindustrian Pulau Indah hoiyóre ziyán niki asé dé asé, yíanor mazé ar operation sola cúru óiye dé ecár baade 9:30 bazettu tará cúru goijjé hoiyé ítara. Te lagatar 3 gónta hañsé hañsé yíanor mazé ítara operation solaiye zaga yíanor mazé 240 duwa hañsé hañsé endilla dhoilla bodhoilla, mani hókumotor department or manúic ókkol giyé dé. Malaysiar fulic óite, baade PG óite, JPN óite, baade immigration, baade Mojlis Bandaraya ziba asé, íba óite endilla miyai zuaiyóre dugún ítara giyé. Yar baade zibá niki Pangara Immigration Selangor, tair nam óilde mani Selangor Immigration or boro zibá niki Khairul Aminus Kamaruddin hoi asé. Tair torfóttu hoódde ítarar torfóttu ere zin niki operation solaiye dé asé, íinor mazé endilla nowan hañsé hañsé ekkán building or, block ókkolor mazé ítara solaiye hoiyé. Ar zaga yíanor mazé endilla beca beci baár decítta manúic ókkol gair kanuni document sára táke ham horos goré ere endilla luwat faiye hoiyé. Ar ítara total manúic ókkol tuaiyóre bair goijjé dé ere 1132 zon hañsé hañsé manúic luwat faiyé ítara sek goijjé dé ere. 1132 zon maincóre sek gorí baade edde hottú aró bec 662 zon maincóre ítara giraftar goijjé en hoiyóre ere hóboror mazé leké. Ar zin manúic giraftar goijjé dé asé ítara gair kanuni document nai, ar document sára táker, ham horos gorér, ar kessú manúic Malaysia decór mazé ítara document loi aileyó document or miyad furai giyé goi dé beci deri ór, endilla táki giyé goi en hoiyóre leké. Ar zin niki manúic dóijje dé asé, inor mazé bekkúnottu aró aziyar hóboror mazé Bangladecítte beci zaga yíanor mazé. Endilla 545 zon Bangladecítte asé zaga yíanor mazé dóijje dé maincór bútore. Yar baade 36 zon óilde añárar Bormar decítta, yáni añárar Rohingya koum asé, oinno koum asé, miyai zuaiya. Yar baade Pakistanor asé dé 35 zon, Nepalor asé dé 24 zon, yar baade Indonesiar asé, baade Indiar asé, yar baade endilla oinno oinno decór tura tura hoyek zon hoyek zon asé. Ar ere zin manúic dóijje dé asé, ítarar boic óilde 16 bosórottú dóra dóri 80 bosóror dormiyanor bútore óibo, en hoiyóre ere hóbor mazé leké. Te ar ítara bekkúnore Malaysiar immigration or kanun mutafe document sára Malaysia decót asé dé, táke dé, ham horos goré dé, yían loiyóre ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo hoiyé. Ar zaga yíanor mazé ítara operation solaito zonor wajá óilde, endilla beca beci complain ókkol diyé decítta maincé zaga yíanor babote baár decítta maincór adda boni giyé goi. E decítta maincóttu gom no laga dé endilla halot ókkol, hasilot ókkol tará gorónor zoriya, hókumote complain fai baade ere operation solaibolla giyé dé. Mumkin no time to time añára hoóde operation ókkol solaiyum en hoiyé leké. Aró beca beci dhoilla bodhoilla yíanor itihas ókkol leké dé asé, ze time ot operation solai dé asé, time ot kessú manúic building or uottú zam maribolla buli kessú kucíc goijjé dé asé. Ar kessú maincé endilla zaga baza mazé lukai tái tái Malaysiar mazé be fonsara fonsara tong sampa asé duwa sat at tal, ere uddó bútore gorí ore lukai táibolla kucíc goijjé dé asé. Lekin ítara tuai tuai bekkúnore bair goijjé. Aró bout kessú itihas ókkol leké dé asé. Añí duguni lamba hoibolla no sair, lamba ói zaibo de etolla. Yar baade Malaysiar Kelantanor immigration or torfóttu kessú manúic dóijje dé, zinor mazé añár malumat mutafe bekkún añárar koum dóijje dé. Lekin oinno oinno manúic asé, hér onorare añí kessú bari gorí ore detail zanai. Malaysiar Kelantanor zibá niki immigration department asé de asé, ítarar torfóttu yiántu soledde September macór 23 tarík adde 24 tarík. goto toccú, foóruwa de goto haliya eriya, buijjó né? Dui din hañsé hañsé endilla kessú operation ókkol solaiyé, zaga ba zaga mazé solaiyé ítara, endilla fura Pasir Pute hodúa, Pasir Puter area mazé endilla aró oinno oinno zaga mazé yó. For example hísabe hoitó sailé endilla Kelantan or immigration or torfóttu malumat zanai de motabe, ítara ziín operation solai de asé, baad dicta manúic, ziyán ki Kelantan or Selising hoiyóre asé de asé, yíanot solaiyé, yar baade Pasir Pute solaiyé, yar baade endilla aró hokkán zaga mazé ítara operation ókkol solaiyé, ziín solaiyé de asé zaga. Iín endilla baad dicta maincé ham horos goré de building or endilla zagat tuaiyé, yar baade baad dicta maincé táke de endilla zagat, yar baade aró endilla hokkán zaga mazé ítara operation ókkol iín solaiyé. Tóile tuam mazé endilla cót cót baad dicta manúic ókkolore ítara sek goijjé hoódde, luwat faiyé hoódde zana giyé. Tóile kin iín bekkún sek gorí baade gair kanuni document sára luwat faiyé de endilla añárar Bormar decítta yáto kom añárar gín hoilé hoi faribá, buzí faijjó niya? 11 zon hañsé hañsé maincóre ítara giraftar goijjé, zetaráttu naki document nai de yíanolla bóliyore, Malaysia decór mazé gair kanuni táker, ham horos gorér, étalla bóli. Ar ítara bekkúnoré dóri baade, ziyán ki Depot Immigration Tanah Merah hoiyóre asé de asé, yíanor mazé loi zai diyé. Yar baade Malaysiar immigration or kanun motabe tarár uore karwai gorá zaibo. Zibá naki document sára táker, ham horos goré de asé yían loiyóre. Yar baade aró immigration or torfóttu zana de awam public ókkolore, endilla ze hono zagar mazé hoóde baad dicta gair kanuni manúic ókkol táker, ham horos gorér, ze hono hóraf activity ókkol gorér de hoilé, iínor babote añáráre tuáñra complain ókkol zanai faribá. Añára zaiyóre foron action ókkol loiyum ítarar uore, en hoiyóre eçe immigration or torfóttu zanai de dahá zar. Te hér báiyain ól, ítara aró dhoilla bodhoilla aró beca beci lamba cura lekké de asé. Lekin añí eddúr mazé céc gorí dir. Te eçe ziín manúic sek goijjé de asé, iínor mazé kessú Bangladecítta manúic asé, oinno oinno decítta asé. Te dóra hái de iín mani añárar koum eriya, buzí faijjó né? Te eçe hóboror mazé warga Myanmar en hoiyé. Te iín mani añárar Rohingya de yían añí keéngorí hoi fari de yían hoddé hoilé ze tará añáre sine de asé, ítara hoi fare, añí kiyólla hoi fari de yían. Te hér, dua hér goríba báiyain ól, te Allaye añárar koumoré hefazot gorouk, hás goríyore dua beci. Yar baade ek minit hotá fúno báiyain ól, onoráre añí hobolla saidde, Malaysiar ze hono zagar mazé táko, onoráre añí yar age bout bar icára ticára sáñte hoiyí de asé. Malaysiar decítta maincé baad decítta maincór kessú hóraf activity re fosón no goré. Zeilla naki tuáñra ziyót táko de asé, yían mazé uzor do, hoijja do, rastar mazé boilai boilai ere, mobile or mazé bodda bodda gorí ere call goró, gana gó, buzí faijjó niya? Yar baade honókkan góror mazé uggúa Rohingya asé, ek family, ítarar góror family mazé oinno oinno zagattú aró bec manúic ókkol gurung gurung aái baade, uzor don, yar baade ar kessú maincé zuwa kéla, buzí faijjó ni? Dhoilla bodhoilla iín e decítta maincé fosón no goré, ar kessú maincé fosara sis ókkol mani fala. Yar baade e decítta maincóttu gom no lage de endilla hodún activity hóraf ham ókkol goré de asé. Iín koum añárar gín ók, oinno oinno decítta ók, buzí faijjó niya? Yar baade ar hodún zagar mazé beca beci cót cót baad decítta manúic ókkolor adda ókkolor mazé bocóti goré yáto ham horos goré, buijjó niya? Te zaga iínor mazé yó beci operation ókkol sole de asé, dóra há de asé, ek cóitta bazi zagói, ziín naki document nai de asé, buijjó né? Héntu onorá yá ibrot hásil gorí faribá.